Нам улууһун уран уустарыттан биирдэстэрэ Маргарита Чеснокова өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр иистэнньэҥ, оҕуруотчут. Кини бэйэтин сатабылын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэ, үллэстэ сылдьар киһи. Идэтинэн бортунуой. Кэлин сайдар баҕаттан биэһэн сааһыгар Намнааҕы педагогическай колледжка үөрэнэн, технология учууталын идэтин ылбыта. Онон 45 сыл сөбүлүүр идэтин дьарык оҥостон, үлэҕэ, мааныга кэтиллэр таҥас арааһын, саха таҥаһын тигэн кэллэ. Маргарита Ивановна кэлиҥҥи сылларга тигиэн баҕалаах дьоҥҥо маастар-кылаас ыытар. Бу билигин көрөр түгэммитигэр далбар хотуттар сахалыы сон тиктэ сылдьаллар. Людмила Васильевна бу бүгүн кэлэн баран таҥаһын кырыйда выкройканнан. Онно бу, например, бу билигин бу кэннин тугун тыраҕастаах буолар кэннэ. Онно бу тугун ойуутун бүгүн туохтур холбуохпут үлэтин 5 час иһигэр. Онно воздушный туох потайной петля оҥоруохтаахпыт бүгүн былаанынан оннук курдук. Сөп. Наталья Ивановна бүгүн төрдүс күнэ. Олин төрдүс күнүгэр бу уже холбоотубут дүүннэринэн. Бу көрүҥ эрэ бу муннуктары инин барытын бу тохтаатыбыт бу. Бу маннык бу муннуктарын тигэргэ устук баҕайы. Бу ону бу маннык улахан машинка олороннор тиктэрэбит. Ону куттаналлар, конечно, бу машинка туох буоллаа дии, профессиональный. Но киһи үөрэтэн, иннээн спокойно кэпсээтэҕинэ олороллор, тигэллэр. Маргарита Ивановнаҕа араас дьон кэлэр. Ким иискэ-ууска сыстыбатах саҥа саҕалааччы, ким билиитин кэҥэтиэн баҕалаах. Онуоха хас биирдии үөрэнээччитигэр олус болҕомтолоох. Даҕатан эттэххэ, 11 сыл иһигэр үөрэппит киһитин ахсаана 600 биэһэн буолбут. Үгүс киһини сүрэҕин баҕатынан иискэ-ууска сыһыаран, киниэхэ махталлаах киһи үгүс. Сахалыы сон, кыһыҥҥы сон курс 12 занятие 15 тыһыынча төлүүллэр. 15 тыһыынчаҕа бэргэһэбитин, үтүлүкпүтүн барытын тигэбит. Самое главное, туохтара выкройкалара бээлэригэр хаалар. Бу выкройканан кинилэр бээлэрэ дальше аймахтарыгар, балтылары, эдьиийдэригэр тиийэхтэрин сөп. Иис үлэтэ барыта Маргарита Ивановна дьиэтигэр-уотугар барар. Манна элбэҕи кэпсэтэн, сэһэргэһэн, саамай кылаабынайа, тигии кистэлэҥэр билиилэрин-көрүүлэрин кэҥэттэллэр. Кыргыттар бу үөрэх кууруһун аастахтарына, бэрт сотору кэминэн бэйэ илиитинэн тикпит сахалыы мааны соннунуохтара. Людмила Петрова аан маҥнай иис кууруһугар 2019 сыллаахха кэлбитэ. Бастакы тикпит соммун үөрэ-көтө мааны тэрээһиннэргэ кэтэбин диэн этэр. Бастакы үлэм баран наһаа астынабын. Уонна улахан искэ сыстыбатах киһи аан бастакы үлэм буоллаҕа дии. Билигин астынабын. Орто дьэ бу хип билигин тугу тиктэһэр Билигин балаана дьэ бу буктаахын тиктэн эрэбин. Мин балаана үһүс күнүм бу балаана буктаахын иннэ. Манна өссө кыһыл киирэн биэрэхтээх. Уонна мен оҕоруолуоҕум. Уонна тимирдээн биэриэҕим. Маргарита Ивановна бу занятияларгар наһаа болҕомтолоох. Биһиэхэ бэйэтин билиитин олох үс сүрэҕиттэн биэрэр. Этэргэ дылы, хэкириэтин кистээбэт. Маннык, маннык олох барытын маннык оҥоруохтааххыт, маннык хайыахтааххыт, аккуратно буолуохтаах диэн. Ол иһин була киһи били үрдээн тардынар. Хайдах кини туһугар эппиэттии хатыыр диэбиккэ дылы. Кытаанах ханаан наада уонна баҕа наада уонна этэргэ дылы кырдьык туох көтүппэккэ хайаабакка занятиены көтүппэккэ олох кэлэн үөрэниэххэ наада диэн. Биһи кини скелетин быаларбыт наһаа элбэх, кини элбэҕи кэпсиир бээтиттэн. Бу биһи уугал арааһыны бу уугал иҥин тигиитэ игин диэн наһаа устук бу. Ону барытын көрдөрө-көрдөрө олох ыйа-ыйа мөҕө-мөҕө билин мөҕө диэбиккэ мөхпөт, ну үөрэтэр буолла дии. Ол гынан барытын ылыннаххына барытын сатыыгын диэн оттон түмүккэ кэллибит. Хас биирдии бу туоҕа өтүүктээһинэ игинэ бу маны вообще биһи билбэппит. Биһи ыллыбыт көтүүтэн кэбиһэбит. Аны миэнэ миэхтаах буолар. Түүлээх буолараллар өттө уонна бу иннэ саҕата сиэҕэ диэбит курдук. Түүтэ тугуй? Түүтэ норка. Аны бэргэһэ тигиитэ, түлүк тигиитэ. Үөрэнээччилэргиттэн дьэ хаамай тугу ирдиигиний? Саамай туохпутугар занятияларбытыгар кинилэр көтүтэ суохтаахтар уонна хойутаабакка кэлиэхтээхтэр. Бес ровно 10 час буоллаан 10 частан уже иннэлэрин ылан машинка олорон уже үлэлиэхтээхтэр. Оннук самое главное он. Онно домашний заданиялаахтар, домашний заданиялар биэрдэхпинэ толорон кэлиэхтээхтэр. Утуйдубут, ыарыйдыбыт ин диэбэттэр миэхэ. Барытын оҥоро сатыыллар оҕолор кыргыттарым. Наһаа үчүгэй ученицалардаахпын. Итинник ирдэбили тутуһан Маргарита Ивановна хаачыстыбаҕа охтор, иистэнньэҥ сиигэ, биэтэһин ситэрэн оҥоруу, өҥ-дьүһүн, быһыыларыгар-таһааларыгар барсар моһуон, туох баар кыра ымпыгар-чымпыгар тиийэ барыта учуоттанар, сииги кичэллээхтик өтүүктээһин туһугар улахан эппиэтинэстээх үлэ. Таҥас эн хайдах туттаргыттан кини онно барар. Холобура бу билигин икки өҥү хайытан бараммыт өтүүктүөхтээхпит. Бу манна буоллаҕына бу өтүүкпүт төбөтүнэн аргыый аатык Барабыт балтаччылыыр бакка эрэбит бурдук. Бурдук сэрэнэн. Бу бэйэм тикпит сииктэриҥ буоллаҕа Бу бэйэм тикпит сииктерим. Аха. Сахалыы сонум көхсө буолар мантыата. Аны бурдук бартын өтүктэн бараммын өссө манна тимиринэн киэргэтиэхтээхпин бу кэннэ. Бу маннык буолар. Бу манна биһиги үчүгэй баата өтүктүөхтээхпит. Сыыһа өтүктээтэхпинэ уруһуйбут хамсаан хаалыан сөп. Ол иһин бу маны кыһаллан өтүктүүбүт. Иистэнэ үөрэнэммин бэйэм баҕарар таҥастарбын тиктиэхпин баҕарабын. Ол иһин бу Маргарита Ивановна үөрэнэммин, киниттэн сүбэлэтэммин, бэйэбэр кэтэрбэр платьелары тиктэбин. Уонна оҕолорбор, кэргэммэр иистэнэр буоламмын. Онон бу манна аҕыйах платье аҕаллым. Холобура бу бархаттан тикпит платьебын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу маннык быһыылаах тигилиннэ. Оннуттан бу эмиэ хас да платьены аҕалбытым быһыталлар. Үөрэтээччи өссө биир саамай биһирэнэр өрүтэ тигээччилэр баҕаларынан матырыйаалларын сабыгар, тимэҕэр тиийэ барытын маҕаһыыннарга сылдьыһан бэйэтэ көрдөөн булар. Оннук хас биирдиилэригэр болҕомтотун аныыр. Марфа Васильевна бу тугун бэһэ барытын тиктэ, свободный графиктаах эмиэ. Бу кэннин оҥордубут. Бу маннык. Бу. Наһаа үчүгдүк аккуратнайдык тиктэ. Биһиэнэ бу барыта бу маннык буолар. Көрүҥ бу. Сэргэ. Сэргэлээх маннык курдук буолар. Ону бу барытын икки аҥы өтүктүүбүт, насечка биэрэбит, өтүктүүбүт, уонна бу маны барытын эмиэ дублериннаан клейдаан кэбиһэбит. Ону курдук. Оччоно аккуратнай ыппыраас буолар. Салгыы Маргарита Ивановна тикпит таҥастарын көрүөхэйин хас биирдиилэрэ киһи ис кэрэтин арыйар уратылаах. Бу сано, например, бу клиенткам Түҥүлүттэн кэлэн сакастаабыта. Ону августа диэн ону кэпсииригэр үс сыл мечтайдаабыт үһү. Маргарита Ивановна сахалы сон тиктэрэбин диэн. Ону телефоммун булаан иннээн баран куоракка көсүбүппүт. Куоракка көсөн бараммыт маҕаһыыннары кэрийэн иннээн бу таҥаһын бэйэтэ талан ылбыта, атласпыта. Онно тохтоон баран тиктэрдибит, ото тиктибит. Бу маннык кэннин маннык барыта буолар сөп. Кини бэйэтэ баҕарбытынан. Бу, например, туох трансформер курдук. Бу уһун курдук платье көстөр дии. Ону итиннэ туохтаах бүрүкэлээх. Кини маннык бүрүкэни кытта кэтиэн сөп. Аны бу молниялаах. Бу молнията уһуллар. Уонна манна кылгас бааскалаах. Кини хара да бүрүкэни кытта кэтиэн сөп, бэйэтин бүрүкэтин кытта кэтиэн сөп. Бу трансформер. Бу ами юбилейный платье, бархат, бархат велюр диэн. Бу маннык таҥастары тигэргэ устук. Ыарахан. Бархаты сорох мастердар ылбаттар. Кини наһаа сложнайдык тигиллэр. Ну бу модель наһаа үчүгэй табыллыбыт. Тохтоон баран маннык курдук бу. Бархатная платьюшка. Аны сайыҥҥы таҥастарга киириэххэ. Таарыйан эттэххэ, Маргарита Ивановна идэлээх дьон күрэхтэрин түөрт төгүл Гран-при кыайыылааҕа. Кини тикпит таҥастара-саптара өрөспүүбүлүкэҕэ тиийэ биллэллэр. Бу курдук былааччыйалары, көстүүмнэри маастар төһө болдьоҕунан бүтэрэрин сурастыбыт. Ону срочный буоллаҕына, например, бу тугун бу маннык бу платьены бір күнүнэн тигэн биэрэбин. Эн бүгүн, например, заказ сакастыгын сасын мероприятиялаахпын диир буоллаххына таҥаһын сразу куоракка барабын таҥаһын ылабын сасын кэтэн барыаххын сөп оннук оннук үлэлиибит аны например бу наһаа үчүгэй бу бу бир красавица киэнэ бу японский шелк японский шелк ону барыта бу кружевата игинэ наһаа үчүгэй бу аха оһуобай бу таҥаһа барыта биир кэһиэчиктээх Бу размера кыра. Төрдөн алталаах итэ быһылааҕа. Уонна бу маннык онолоох сонноох. Бу сонно бу таҥаһа эмиэ итальянский калибряттан ылбыппыт. Олох атын дии көстөрдү. Профессионал буоламмын таҥас атылаһар буоллахпына, бу, например, манна 5 метр барар дии. Мин кырыйар иннинэ таҥаспын барытын сууйабын. Сууйабын, курдабын, өтүктүүбүн, ол кэнниттэн. кырыйан баран тигэбин. Бу тохтору таҥа барыта оннук. Оччоҕуна? Оччоҕуна таҥаһаҥ ыраас буолар, кэтэргэ сразу наһаа киһи этигэр наһаа удобнай буолар уонна туохтур кини усадкатын биэрбэт. Кэнники, например, сууйуу кэннэ тардан хаалбат. Тардан хаалбат. Ол эн өр кэтэҕин. Отучча да сыл кэтиэххин сөп ол таҥаскын. Маргарита Ивановнаҕа үөрэммит дьон курстарын бүтэрдэхтэринэ сертификат ылаллар, ол аата салгыы үлэлиэхтэрин, атын дьону үөрэтиэхтэрин сөп. Сертификат туттарабын, ол сертификаттан, например, элбэх оҕолоох эдэр ыаллар бааллар дии маамалар. Ол онон администрация туох биэрэллэр дии, соцконтракт. Соцконтракка ону бизнес-план иһин оҥордохторун наһаа үчүгэй хаччылан бараннар бу маннык истэнэр туохтарын малларын барытын атылаһан баран истэнэ олороллор. Онон бу Нам улууһугар эттэхпинэ 5-6 ийэ ылбыта. Оннук истэнэ олороллор ол сертификаппынан. Аны туран маастар ордубут таҥас кырадаһыннарын сыыска-буорга түһэрбэт, барыта туһаҕа тахсар. Оччотугар бу курдук айымньылар тахсаллар. Киһи настроениеттан тахсар. Бүгүн хайдах настроениелаахпын да оннук же дьүһүн тахсар. Оннук курдук. Сөп. Аны, например, бу аспыка ол бир сонну сахалы буттаах сону бүтэрэммин үөрүүбүттэн киэһэ бу час аҥаарынан бу таҕыста күн курдук. Киһи санаата туолла диэн курдук да. Аны, например, бу манна клиеннэрин кэлэллэрин буллахтара дии, ону ыйыталлар. Маргарита Ивановна, бу маннык хайдах таһаараҕыный диэннэр. Ону сразу сыыс таҥаһын таһааран иннэ бір аҕыйах мүнүүтэлээх мастер-класс биэрэбин, тигэн биэрэбин. 2-3 тугу образия. Үөрэ-үөрэ бараллар эбээлэр, састаах дьоннор. Тигэллэр оннук же курдук. Бу, например, бу наһаа устук, конечно. Бу ютубу көрө-көрө тигэбин. Бу курдук, бу маны. Сынньана таарыйа бу маннык бу кыра туохтары сиэннэрбэр тигэбин. Бу, например, бу недавно бу туох покрывало тикпитим. Улахан покрывало. Таҥас сыһыттан. Бу покрывало тикпитим. Бу барыта бу манна хаста туох бар. Бу туох. Бу атын. Бу атын курдук. Бу вообще кыралар. Бу таҥас сыстыратын. Хаста метод. Онну киһи аны тугу да бырахпакка бу маннык таҥас сыстыранна маннык наһаа чө покрывалалар тигиэххэ сөп. Аны, например, сайын буоллаҕына, тэлгэһэ курдаҕына таҥас сыстарбын хомуйан иннээн баран тэлгээн баран дьон объявление биэрэн дьоннор кэлэн ылаллар таҥас сыстарбын. Курдук. Барыта туһаҕа тахсар. Аныгы үйэҕэ петля оҥорбокко биһи бу маннык бу туох ылбыппыт инструмент бу кнопка туруорар. Бу платьебын көрөҕүт дии. Бу барыта тимэх буолбакка бу кнопкалар. Аны бу маннык станоктаах. Нам кэрэ аҥардара Маргарита Чеснокова курдук үтүө киһи баар буолан инньэ сүүтүк тутан баҕа хоту иистэнэр буоллулар. Онон ииһи киэҥ араҥаҕа таһаарбыт биир үтүөлээх киһибит буолар. Уонна бэйэм үөрэнээччилэрбин көрдөхпүнэ наһаа үөрэбин. Таҥастарын кэтэ сылдьаллар, уонна наһаа маннык кэпсииллэр. Маргарита Ивановна, мин маны тиктиим, маны оҥордум, мин диэтэҕинэ киһи наһаа үөрэр. Ону билигин көрдөхпүнэ, билигин мероприятиеларга, детсадка, школаҕа көрдөхпүнэ, таҥастара наһаа үчүгэй буолбут, уларыйбыт. Истэнэр буоланнар, үөрэн, үөрэммит буоланнар уларыйда. Качестволаах буолла. Маргарита Ивановнаҕа бу сатабыл, талаан өттө төрүттэриттэн кэлбит. Ол дьоҕуруттан бэриһиннэрэн оҕолоро, кыргыттара эмиэ иискэ сыстан, таҥастарын-саптарын бэйэлэрэ тиктэллэр.